Sebokni rang baraino khobwi juda juda samung twi mid day meal ni sebokrok lahar kasalaikha Belphang amchaio. Haino bai tong kosong tongnai lukurok kwchabaikha thangkha sini. Juda juda samung twi Khowai bwkhakstini Poddobil Belphang amchaio Khowai Mohanpur Agartala lahar kasalaikha mid day meal ni sebok khlainairok. Yagulo koktwma mankheno phaisobaikha naimwthangrok. Aswk simiya hangkorni rwng tangbaino tangphango phaiwi bono kogwi borokno kogwima bai lahar kasuma rosawi naharkha. দেখুন, আমি সকাল 10টার সময় খবর পেয়েছি যে আমাদের মিড ডে মিলের যারা কুক কাম হেল্পার, তারা এখানে পথ অবরোধ করেছে। কারণ তারা গত এক সপ্তাহ আগে আমাদের অফিসে একটা ডেপুটেশন দিয়েছিল তাদের বেতন ভাতা বাড়ানোর জন্য এবং তাদের আরও কিছু দাবি দাওয়া ছিল, তাদের 10 মাসের বেতন দেওয়া হয়, সেটা 12 মাসের করার জন্য, এরকম কিছু দাবি নিয়ে তারা আমার কাছে ডেপুটেশন দিয়েছে। এই ডেপুটেশন আমি ডিস্ট্রিক্ট অফিসের পক্ষ থেকে আমার করণীয় ছিল এটা ডাইরেক্টর অফিসে পাঠানো, আমি ডাইরেক্টর অফিসে সেটা পাঠিয়েছি। তো ইতিমধ্যে আমি তাদেরকে বলেছিলাম, আপনাদের দাবি নিয়ে আপনারা আমাদের ডাইরেক্টর অফিসে যোগাযোগ করুন এবং সেখানে আপনারা দাবি গিয়ে তুলে ধরুন। আমরা আমাদের পক্ষ থেকে যা দায়িত্ব সেটা করেছি। তো আজকে আমরা যখন খবর পেলাম তারা এখানে পথ অবরোধ করেছে, আমি প্রথমত আমার আইএসকে এখানে পাঠিয়েছিলাম, কারণ আমাদের আগামীকাল দুদিন টেট পরীক্ষা। আমি পরীক্ষা নিয়ে প্রস্তুতি নিয়ে প্রচণ্ড ব্যস্ত। এই পরিস্থিতিতে আমার পক্ষে আসা সম্ভব ছিল না। আমি আইএসকে পাঠিয়েছি, পরবর্তী সময়ে আমার ওএসডি স্যারকে পাঠিয়েছি, কিন্তু তারা মানছিলেন না। তো এখন আমি নিজে আমার ব্যস্ততার মাঝেও আমাকে আসতে হয়েছে। আমি ওদের সঙ্গে কথা বলেছি এবং আমি বলেছি তাদের দাবি আমি আজকে আবার আমাদের ডাইরেক্টর অফিসে পাঠিয়ে দেবো। এখানে আমি কোনো আশ্বাস দিইনি, আমি শুধু বলেছি যে, কারণ আমি আশ্বাস দেওয়ার মালিক নই, আমার ডিস্ট্রিক্টের কাজ হলো এই দাবিটাকে ডাইরেক্টর অফিসে পৌঁছে দেওয়া। আমি সেই ব্যবস্থাই করছি। আমি বিকালের মধ্যে তাদের যে দাবি দাওয়া সেটা আমি আবার রিপোর্ট দিয়ে ডাইরেক্টর অফিসে পৌঁছে দেবো এবং তাদেরকেও এটা পাঠাবো যে তারা জানে যে তাদেরটা পাঠানো হয়েছে। আমি এই কথাই বলেছি। Tei tini oro phai manjakmani joto khajani takhuk tei bukhuk song hachal gana phana sampai chwng soita block ni twi tini pura Khowai district ni chwng tini chini mid day meal manthai no chwng tini dabi khainai chwng tini road block khaikha. Chwng prai 2002 ni hoito prai chini songlai tei songlai songwi phaimani tabuk phano chini dabi chwngno borok din 50 taka khlai chwngno omo hai khe mojuri khiklai tonio. Hwnkhe o mojuri dino 50 taka bai kebo phano kunu borok phano choli manani moto kwrwi. Khoroksa borok officer ni kuai chamani dam phojonto se kwrwi, obo hai khe chwngno obo hai khe chwngno tola khiklai tonio. Tini aboni karone tini chini o mid day meal mamui songnai rok tini omo hai khe road block khaina nangkha. Chini dabi omo hai khe chwng dabi khai khe chini dabi tei puron wngya. Chwng DO ni thani chwng rikha, district DO tei chwng sub division IS ni thani chwng rikha. Chwng obo phano chini kuno porikha tabuk maya. Chwngno media ni press meet khe phunukya. Chwng aboni bagwi tini baidhotamulok chini hachal gana sampa jotto mid day meal kormi rok chwng tini rasta oborod khaina bagwi chwng baidhotamulok chwng ma ongkhorkha. Kaje chini dabi chwng kwbangma baron, 4 ghonta duty khainai bo DA ma bini beton barikha, 4 ghonta duty khainai bo beton marikha. Chini school ni duty sokal 7ta theke chwng prai 11ta 12ta obdi chwng duty khaio, chwng 4 ghonta 5 ghonta duty khaio, chini tamo aparad? Chini tamo aparad? Sikha montri tamo wansukya, mukhyamantri chini tamo wansukya, tini chini bagwi kunu bebostha bo khlaiya. Aboni bagwi tini direct DM phai na porjonto chini andolon lorai orono tongnai. Je somoi DM phaio, chwng aphuru chini rasta oborod khe chwng sutogwi rinai, chwng DM bai kok samani pore. Aswkno hambai. Jodi no tini nokno DM phai o jaga o phai nai phai khe nok bwswk jora twi tongnai? Chwng sara din hopung sapung chini andolon choli tongnai. Norok bo jaga o lama kasulaikha? Chwng tini o jaga o Belphang bari klai mo hinjago, jemon Melkak Dongor thama bo oro plus tongo, tai obo hai khe no chwng National Highway oro no chwng chini. Bo route no kasujak tong mo tini? Mo route hwnkhe Agartala to Kamalpur route no chwng tini kasui tongo. Apni mung? Ani mung Bir Kumar Debbarma. Nwng bo khoroksa songnai no? Ang bo khoroksa songnai. Nwng bo year ni hote o samungo gwdal mani? Chwng chini omo year chwng song mankhe, jephru chini mid day meal chalu wngo, 2002, 2003 hoite chwng je chalu khe, aphuru hoite chwng chini mo samungo chwng yapri barok phai. Nong tak beton rok khe bwswk rok wngkha? Chini beton tabuk maso 1500, chini salo par dino chwngno 50 taka riwo, chini abo chini monjuriya, chwngno sikha montri saka koyek November mas ni 25 tarik ni horo bo saklai rikha, mane tei 500 taka rang bare, abo bai chini songsar choliya, abo bai chini je kuno chole khoroksa borok ni officer ni matro phathi chanani, matro bini koi chanani, bini wngkha bwsa porinani, bini tuition porinani, bwsani tuition porinani, abo se porjonto se chini klaiya, kintu chwngno. আপনারা আপনারা যে আজকে অবরোধ করছেন, অলরেডি আমি রিপোর্ট পাঠিয়ে দিছি। আমি আইতেছি, এখন ফোনে কথা হয়েছে। পুরান 2 আছে।